Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Epia Chelsea song atumpen pini Karbi Anglong DCA Saihem along nomination alu jogdun tanglu. Theraponi phai thongkep arni DCA Saihem along All Party Hills Leader Conference matithi hekpen Epia Chelsea song atumpen ta non nangke leji MP election kachepate dunji aphan nomination alu jogpon tanglu. Lasinon MP election ke highway ji pusi Epia Chelsea song atumpen ningthe ponlo. Lapen ke hailote ke chengsi kache song ponji ke hemprek a farman lapen ke six schedule ke pangtang la haya saisi klemvek ji pusi APA Chelsea candidate ahin pen perangke atuma thengno chethan pon. So constituency Dipua constituency pen ke nitum APA Chelsea lo first lo ke jok lapen ke kaduita DC ba returning officer tu alang tium ke lang ateng ta chok lo pusi pu. Seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji. La hello la pen. Kemang ke nang litum chini le ke di ne litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po. Chepe long vek nang po elitum si rat atum pensi itum long nang ji ke di lalo. Rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen a jok democracy a law pen a pot si ilitum election chedanu nang kok lo la pen chedanu lo pen autonomous state ke long vek po long le tik hit to gen itunge o elo la pen six schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to et nang po la hello la pen dak Karbi Anglong inglong a rat atum a k la pen along ri to ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum akhei lapen along letan itum rai pivek po lapen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pikedi alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po lapen ohomia khilonjia tum mangi mathapon vek po lapen CAA UCC lapen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act pol bangke pavidet nangji lailon itum lapen son thak ke hinua son pe do bom jelang mene la pavidet nang lapen di mahasau nonomat ponchat nang bikok lo halo so ponchat di mahasau penta ako pon tu vek nangji adak di mahasau ta autonomous council under six schedule se hadak pang tang tu nangji lapen ilitung Karbi Anglong ta ponchat a law nang pilut tang lo election council election da ponchat a law pensipe dorong lo lai hui an pavidet tu det nangji pusine tunge claim vek po lapen non la autonomous award avidet lapen non na itum lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ke di non ke autonomous pa alam theta pavidet lo na itum lage serious alam lo itum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum ban sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum ban nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako belong to nang ji a symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke kesi lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang tala ke thop da lo lage free symbol bam lang reserve kali lage sir natum ki hai je phan ning ke thekwan do ni tum bange 100% sin tum ning thelo la bange non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khilonji ohomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki virje phan ke jokta ning hang he ke di ilitum ekhei pen along ri ke doji phan si ka che protect ye phan si ilitum ke claim lo pot election bange ne litum si highway popular tema BJP Congress ka do etung lage akhei ben along ri do nang ji puge ning je ke ala tum ke
Sarang lepo hai nang tum se haji plo la se nang tum hai der lo plo te ki cheng sia parman Karbi Anglong ram panang lepo pia asai lo deng ke deng vek dia bang la ke siksi la autonomous state abang lo number ke cheng si number 1 lo la pen number 2 ke la ke six schedule kapang tanga kam lo an par ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act hala ta pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke wan la pape dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang ka autonomous area po bangay tum chalong tu vek nangi la pen sir public and short this message sir rat aphan ke than kang tung ke la hello modern ahut non pindi arni ke ron pulotang te ron ka chedan ke ko pia pasi ke chedan ek khei la pen elong ri ke chepe jog ye phansi ron ka chedan la pen ron ka chedan ke la election hello ron ka chedan non ke election vote ki pi hello la ituma vote hello ilituma AK-47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo e chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kadok kavita APHL sia tompan pi lap nang po la hello ASDC atum ke block along si memorandum ki pidampu APHL sia song atum akoi ki pi aputhak puthot ASDC atum ben pherang kyamai ke phapon Theraponi phaithong kep arni ASDC amithanga sai hem along APHL sia atum aphan ASDC spokesperson Daniel Teron pen lamklar kipipon nangkok alam theke kedam tang arni APHL sia song atum ASDC aphan kipu ASDC atum ke memorandum ki pidamta block along si ki pidam ki thangta avelo pu kipu aputhak si pini puthot pherang kya thengnu APHL sia song atum aphan lamwoi pipon thulo angton alam the kachini je aphan pherang kya thengnu kaning jepon alam thile angton pen arjuponik sena Kita bangke isialama bangke la EPSL tum ni thom pri aprang isialam nangi pudu ASDC tum a memorandum ke block office circle office along se koi chulu hadiri lele alam ala so alam counter nang ko ya theke lage chupe alam matidi isialam lo lapen kala EPSL tum ka chupe alaman radaphan kini kethan kang tung si press along kebang atum hanan ke press conference along kebang kote tupan ke media kote tupan il tung welcome lo lapen pini dak press along kidu ke SCA vice president sala singkarang dulu lapen nelimit ha madulu Daniel Teron si langsung krang ne tung isia press conference B dak sigi bi ho la pena dak bali bathar ne tum SC KNC joint extended meeting dak ke duhuta ne tum press tum angno lingje kado ya parti aputa ta ne tum ngi setala EPSL tum kedam tang ningkan pho ne tum honang ka salo BJP pen kongres apan sorsa sedeksi ne tum regional hian SC apan senang sorsa berat langsung putak ne tum ison sonyalam kan ngi tikang du langsung mong pen ke ne tum ke pu bangke APSL tum autonomous state hanghi then autonomous state tum APSL tum autonomous state ki hanga memorandum ipakta latum pikelan wala manala manga hok mati latum non an ni tum thek long lalang APSL dak Karbi Anglong ta tulo pujai kata leadership and dak tulo kupen latum autonomous state ki hang a memorandum ke sarkar apan ke pajir poson ke nilitum ke theklong lelang nang litum journalist atum theklong ma puchot alang tum memorandum sarkar apan ka pajir nilitum ka chini ke Manipur aku ki tum han alang litum kang jin sudun alang kalang alatum sung der he hala bangso a memorandum bangke latum kipi pendharna ke tuta nilitum theklong nang litum kado beta theklong pola bangke serta yes APSL jungjung abang labang so memorandum bangke latum piniar dianta pipin lah masalah bangke hok pen nilitum bangke 1986-17 Mei pen nilitum bangke langsung program dulu kangkir 100 hours kangkir dan nilitum hello mati kikir claim cheng India loke langsung se 7 day ban tang 15 days ban tang 36 hours tang lapen firing ta along dulu bokajan along firing lo dongka muka along firing lo dok muka
along firing lo bukulia along firing lo lapen along taduk umpanai along taduk lason penangan firing dulu lapen memorandum ki pialam jong si cithan pulote nilitum 1986 pen kache song bangke nilitum India Prime Minister hala bangsut Congress Prime Minister lo Rajiv Gandhi ki mana hutan nilitum memorandum pidundo lapen Home Minister SB Chawan Home Minister usin nilitum MOU anta ki sign lo tasi Karlitang rovel rong hang aphan apran karmut abang phu aphan police pen kenep kangnang ponlong. Lakhain kora trok dwar bagor emisi constituency ke parlo dolamara kai pholangso atowar Golaghat district along Karlitang rovel rong hang aphan bang thek theatum apran armut tekang det pen Karbi Anglong ara do an KSA asong pen chenglo ham phanga song lapen rat do an ke hang Karlitang rovel rong hang aphan apran karmut det abang phu aphan nep ingnang nangjipu air set prong set pen kache song asai denglo bang so ateng pen Assam police mate Bukaghat police station OC pen kiri kakuruk dode sang se pen kiri pen ajok pini inut dulop deka mate kerani deka arong koilahat asor aphan nep ingnang ponlong lo lapen Bukaghat police station OC pen pherangkya thengno klardak pen nangke thandun ke dulop deka aphan karju ketar lip aron ateng pen si nep ingnang lo sitame non amat ke ang hopen nilisi rovel ronghang aphan kapathilo puke chekobir belang lapen lai nuwet kalilang latum ke klem rapet atum dolang lasinon ruitar lip pom lang lasi non nini aphilote nep ingnang pon lapo pusi Bukaghat police station OC ken pachini pon Dolamara pen Dorsing Togbi Karbi Anglong News